The Bharatiya Janata Party BJP has for the first time constituted a full-fledged Mandal committee in Mawlai Assembly constituency, appointing Sincharlang Mayong as its president in a move aimed at strengthening the party's organizational network. The Mandal was formed through the initiatives of BJP spokesperson M. Kharkrang. The event was attended by BJP Meghalaya President Rickman G. Momin, Cabinet Minister Sanbor Sholai, Pinthorn Kra, MLA, A.L. Heck and other party functionaries. Addressing the media after the meeting, M. Kharkrang said the successful constitution of the Mandal marked a significant milestone for the party in Mawlai. He maintained that the creation of the Mandal should not be viewed as a guarantee of electoral success, but rather as an effort to establish a dedicated team of office bearers to strengthen the BJP's grassroots organization and expand its presence in the constituency. Mawlai constituency, but Nilayat tadi berai kat ni nilai don but nilai slok nilai keren but khadu khadwai mentasi kalau ke ibu kemen nilai formally but form ikanika mandal pemulai kabai ba sensyar ila long president wadi vice president jungi ba teni but ni community ba nang ni sekhmat ba ni ke mandal ke jungi badan pemulai ke 3 but pindakan mau the last MDC election Kiwi political party ki klam penyang kertong, but ki kertong ki penyang maki ki penyang haka independent, of course backing the a particular political party. Kali tangga BJP ke banut penyang candidate pemulai, but ketua reporting ipat dan kita full fledged mandal. Dan mentah bingin ada full fledged mandal, we are going all out, ban triple mulai, but ni mata tin ngin sayo candidate pembiang. Haka apo prak. Kami on board, we are working hard ke BJP kam jutrai tang apo ke election. Marsendap ke election ke apan create pan tak election ban bagi layai trai but ni community but ni martatin maka jadi lam juga ba sensyar. Kumu president juga mandal nila betul dengan kam bat menora itu kurtong juga ka apo prak. Di tarai ba ki penpat pemulai ki pedang BJP pemulai. Ai ngam iga daw ko nung pede bun ginong mulai giwan kendu inga but giong ba pensasan ngi gatangi os ngote scheme ngi ko bol ngi ga ne tai tamangi nim juyo ita ki scheme bi mata ki brig la sang sung thu ba la ki kwa man roi ki kwa man develop ya ga yeng ga sam ga jongki. I think so BJP is the only answer nam ta juki klan kan tho yang no political party and they ki brim tak glasu tho kam tam ni glasu kam tam ki beduk ki ba rangli le kam tam e ki to ki sung tho ta ba tadang ni hap kiu ha ka chingim jungi ngiran kam hi ka BJP long life ru ki kamul kinong kit kam jo kamandal kalau kan kum ka company jo ka BJP ka dai life ru mo tehne ki member ki la don la ki spot mut ki member ki ada na ka Mawlai kita sebab aku bakal main dekat dipilih jongki orang laki di Mawlai ki pedang ni em ya ka BJP. Ka Mawlai kam dei ka shnong ka ba kerti ban pedang ya ka lu ka seng ka ba mai. Jadi abang ipai lu haga ka pot ka ba menshwa ka po ngiyo ya ka jinglai du ya ka state. Pi ka congress ka ya sei ki kertong ha po Mawlai hadu lai pusan snem ka sei kam chim la. Di tat hadin jo ka lai pusan snem pat ba eksami congress kandidat jo Mawlai MLA jo Mawlai je kunjuru menta ka hapo Mawlai hi beliau kira sutu ye ki jing kedu ha ka yang ka shnong ka thau ha ka imlang ka salang ka puli ka dangli ha ka trei ka ha ki kampat khot ki sutu bat ba ki menta ki ba undon da ka wikala mali stang da ka BJP ka bala munra ye ka roi ka pa ki jing dap jing biang jo ka shnong hi ba ko we menta ki pikiran yang noru tim parinyo development na wan BJP tamu ting yam and believe ting ta kanyam na rapor election kinmi ki political parties ki bamla ban kan tho i BJP da kumoi pat san ta kanyam kimna banong malada pi wara i BJP pim numyo surop pim numyo hibi pim numyo ki jingarap nam ta ki beduk rum numyo numyo ta kimla banong makila yo den le pung no ban ketik ni ki pendria da yo ki le BJP so mi tang ta kanyam
Kanyang is something very emotional and sentimental to every single person. They try to play on that emotions kan. They pas da point da kapor mata gibring masa. Nakaliang ko nga kung presiden jong ka Mawlai Mandal. Pi kalong dia. Hakiji nanti ko jongi buat ka politics. Ang ilaya lagi katuk ni teligis nang. Nilai don baka way hadiin ka way din ka party. Di hadian bang ilaya kung tang ilay telun ikam. Tenray kamton kanu kajing seiso na kita ki party ki bangi ngilai don benta adu ta kisnem ki balai. Dia ka ke pelong yang bangan sim ya kesinjam bangan penyeso LD ka BGP kadai halo kanong rem. Bababun hi ni syutip tang ki central scheme ki bawan. Lakas nung kalakalong hagi ni konsensi hindi nga akan dia ka konsumsi mula jam. Bakata kalong bagi don ki brio ki jongi hapo Mawlai ki bah ka jing sisa ki di ban yo ya kita ki central scheme ki bawan den rai kim yo satya kata na mabli om don bay lam nanti ki om don ba pen nanti ki om don bay rap ki nama hasnong Mawlai ngim ong ba baro nilai bit na biang lo dang bun ki badon kam ki singaram de halo kata kan rem banga sim ki kan sinjam but kajing isyong kajongi si perlok banyak perkat sani ba bar hakabakut ngisim ya karai badai limba juga ka party ka bangila ban yo ban kebala ban yarap na kunta ki beduk ki besok hapo asnang Mawlai kajongi de ngingis kam ba kani ka sinjam ka bangi ngisim menta amdai bangi sulong kerki lane ngisu tur rumah ngiken rumah kani ka party handai ngira perkat ba pusan ma badai halo kata kanong rem ka bangi sami syakmat Hagan kasni buat persekian yang ikum kita akan ikut kamu jangka Mawlai Mandal.